Ipi na lo got dan ham chepa in sei tiu. Ipi na lo got ham? Ha? Ipi? A lhagao kipui ding. Ama lhagao hin na dei u na. Nangho hoi am te. Gammang, hoilang gammang o. Gammang tam hin, hoilang side na. He? Hoilang? Sei jing tang het thei in. Hoilai mol nati? Hoilai mol nati? Hoilai mol nati? Hoten sei tang jing in. Cross mol a na um u na. Cha kona chu na hung u. Amai pui mang ding natiu. Hoilang ham cross mol chu? Oh, hian. A cross mol langa pat na sese chu hung a cross chu kichao le kilom a. Na tha got ham ama hi? Ha? Ina lo le thi ding. Ina lo le thi ding. Hoilanga na pui diu? Hoilanga na pui diu? Ha? Hoilanga, ham da jata. Thutah phatah ka donbut e nati chu na. Kilel thatan donbut ta. Ka khuva. Na khu chu hoilai nati ta? Cross mol. Cross mol na khuva na. Ina lo le na pui thei diu ama hi. Ina lo diu? Pui mang diu. Ahinga hi. Gamla nampi diu. Ijat vei na try tah uva pui mang dinga? He? Li vei. Ka den, anu apa ho jal a chu na, siap hi chu. Li vei na pui doh ta na. Na pui mang thei uvam? Ha? Na pui mang thei uvam? Hoilai chan chana na pui jiu? Ha? Hoilai chan chana na pui jiu ham? Hoilai chan chana na pui doh ji ham? Hati sei ten donbut chat chat ta. Ka lal chu. Kan tham gim ding ahi chu. Hoilai chan chana na pui doh ji ham? Sei ta. Hoilai dung chana na pui doh ji? Hoilai dung chana na pui doh ji ham? In donbut le ta, phaten. Hoilai lai chan na pui doh ji ham? Gamsao. Gamsao lou a. Ipi nati mo? Gamsao a. Gamsao a na pui doh ji na. Nang le tha jiu. Na pui mang pai lou ipi jeh a? Aphat lhing nai lou. Oh, try na phat. Iti dunga pui mang ding natiu ta? Pung ijat vel le? Jan 12 vel a na. Hoilanga na pui ding ta? Oh, cross mol langa chu na pui diu na. Amai na tha diu ham, hinga ta na ja diu ham? Iti na tha diu? Iti na tha diu chu iti na tha got uva? Khat chu ka chi nang. Chi khel le hin ka ti tang. Lai a khel u chu. Hung thi ti chu. Lai thi le le ana. Jing nilhah le 12 le pui doh ding, cross mol langa chu. Iti na tha diu ham? Alung amu lou diu. Alung amu lou diu an kuten. Ipi a na sel diu? Numu talou diu na. Acha na mun mangsah diu hoilai. Iti lampanga na tha got, na khat di got, na khai diu, ina lo got nu? Khai li ding na. Na mun ho jang ho na suhtoh u ta. Na suhtoh gam u ta na. Ijat na kitho ba mo? Ata he ta chu, jing nilhah 12 le pui doh ding, cross mol langa chu khai li ding ti ta chu, gammang chu tia chu ti ka hol vai ka mu diu tam dan chu. Ala hichi chu tu hin, Jesu min ti lou a chu iti kimat ding. Thilha chu Jesu min bou a pot ding ta chu. I gon doi lai bol uva, gam le lei bol uva, i kau a i tao le pot ding ta lou chu. Hiche lhagao chu ta chi thi le hin kikah chu. Tuna lhagao hi kichu ta. Cha mo no mi ijat nei va? Mi 30. Ta hung kon hi 30 nahiu chu, eiho ijat nahiu va? Tahsan chate. Ha? Thu na kipiu hi a. Ta hi na bonchauva lhagao mei a kan hal diu. Hal thung u te o. In the name of Jesus. Hin ve ta lang, ve ta, ve ta, chung lang ve ta. Lhagao mei hin ve ta. Lhagao mei hin ve vo, chi, chi, chi. Ha, ta, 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 hin ve ta. Chung lang, na chung lang hin ve ta. Na chung lang hin ve ta, chi, chi. Lhagao mei hin ve ta. Jesu min in hin hal thung nge o. In the name of Jesus. Jesu thisan. Praise the Lord. Hallelujah. Na min hao in vetsah diu vo. O ka rei o, thilha mit ve vo chu mit khu na. Thilha te mit khu chu. A ka te o, mit hao chu. A mit tung, a mit tung ke. Mit tung ke te hiu na. Jesu min in hal, hal diu te, hal diu tau te o. In the name of Jesus. In the name of, na mai ho ka ji ke din na lo lo ka tan di cha, thaman a thung di. Lai mun a na hu nom di nai sa ham ha. Nom di nga na gel ham no mi 30 na. Tuna keu Jesu min a keu an thanei na ka nei lou. Ka nei u Nazareth Jesu min a. Lo lo ka na tan ju ke. Okay. Jesu min in hal. A lo lo ka na tan ju ke. Jesu min, okay. Jesu min in. Hallelujah. Jesu min in, in the name of Jesus. Okay. Jesu min in a tan u ta lo lo a tan u te. Thilha lo lo tong hi sa tau te. Amen. Jesu min a thi tam tau le ta chil phone u kai thisan u long gam ta. Ijat na thi ta va? Ijat na thi ta vam? Jesu min, ijat na thi ta vam? Sei ta, sei ta, ijat thi u ta, na thi u ta. Hin sei o, ijat na thi u tam? Ha? 20. Ada hon pi na bon a tan u ta. Ha, Jesu min pi ma pa. No la ko ha len pin pa. Okay. Jesu min lo. Jesu thisan in, oh, in the name of Jesus, lo lo, atan u te, ba, na, na, atan. Khat bou se ho pi chi. Ijat nam nalai vam? Mi ijat nam nalai u? Ha? Gup na. Na kou be di um nalai in kou be ta. Cross mol langa pat na chu koi koi um ham kou be ta. Hin kou be o, na kithopi di um nalai am? Ha? Sol a lin thilha te leng am poi ti chu la. Leng na um u na. Sol a lin thilha, thilha jeng leng am he ti chu ta ka leng pau a tiu chu. Among chu leng anei diu chu la thilha chu na mun a chu lin um di chu me. A lin um tete di ti na he chu. Thilhan ka leng pa ti ve ta. Totna anei chu tun chi, chi hung tham le pha chu, hung ve le pha chu. Ana ve le pha chu. Na leng pa hung di na. Hung ding. Hang? Hung ding hin kou ta, hin kou ta. Ha, gangchan hin kou ta. Han, han, koi kam hin kikou ta. Kihon thaneina ka nei lou, kihon ka nei u Nazareth Jesu min a noi ka mat nei u chu nei uva. Kihon vang thaneina ka nei lou piu chu. Jesu min a ka mat u nei bu chu nei nam. Nei het chu na le. Nei het nam. Hin kou ta, hung ta, hung lhung tam. Na leng pau chun kou ta. Thilha leng am he. Tuni jong cha thusei na kha na cha eu jia. Hela khun thilha ho leng am ka me tin thilha leng anei poi. Hung lhung ta na. Ha cha hi ta. Jesu min a na kiman hi ta chu lai ha cha na dim lou pi chu. Kihon vang thaneina ka nei lou. Ka nei u Nazareth Jesu min a thilha sanga doi la kau. Na ho kisugimna mun chu lai nei nam. Na ho kimatna mun. Na ho kithana mun. Na ho lenggam beina di mun. Amen. Amen. Na he na. Na he nu chu na. Ipi thu a na hung nang? He? Ha? Tahsa pui dinga? Chi pui dinga na hung na? Na pui thei dinga na gel? Ha? Chi chi lhagao mei na. Ti na pui am diam ti o. Hin hal inge, leng pau hin hal inge. Jesu min in, in the name of Jesus. A leng pau hin hal ta di o. Chom khat anup anup lou via sa. Hallelujah. Hallelujah. Lord, hin hal inge leng pau. Oh, Jesu thisan, Jesu thisan. Nom a? Nom am? Nom am? Nom am? Nom lou. Vat jen jen na. Itia. Itia. Iti am? Sei ta. Iti am sei ta. Nom am? Hallelujah. Ha? Praise the Lord. Anop poi. Kou be din nanei nalai am? Kou be din nanei nalai am? Nei tapoi, lengpau nei ta chu na. Ijat nam hin nalai uva ta hi? Nang bou thichai ta na. Na mite thichai ta. Cell phone ka lo lo kia tan gam ta. Nang bou nam ta chu na. Keihon ka thao hilou. Pathen thusah dungjuiya Pathen in thil ho jong asuhmang thei. Asuhmang thei, asuhset thei, atha thei, hon mang kithat thei lou. Thil halagai hon kithat thei lou. Jesu jal a mang thei. Nom am? Na puidoh thei nalai nam sei ta. Ha? Na puidoh thei nalai dia? Ha? Dalha nge. Nang kon kit di chu la. Ka dalha u le. Nang kon kit di chu. Nom am lai mun hi? Iti a? Iti am lai mun hi? Ha? Iti na sam? Sei doi iti na sam? Lai mun hi iti na sam sei dai, i kihou di chu. He lai mun hi iti na sam hin sei o, hin sei o lai mun hi iti am? Nom am? Iti a? Iti am lai mun hi? Asai. Asai. Hallelujah. Hallelujah. Chunglang veta koi na mon pi na mon veta. Veta u ta na vet ngam am chunglang veta. Koi hom na ham veta. Koi ima chu va veta. Ha? Na mu chu na ve kho ta jo lu tu. Ha na sam ha chu ha ta veta ta. Na thil mit chun veta, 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 Jesu min veta, veta. Na mu chu na ipi um am? Okay, hallelujah. Ipi va ham na he nam? Koi ho ham? Pathen. Praise the Lord. Vantil ho natoh na mun, um na mun hi chu na, keihon vang thanei na ka nei pouve. I zero ka hi ve keiho vang. Ka nei u Jesu in ijakai bol thei. Amen. Na het chu na. Hilai dodal a hi na pan ji uvam nangho jong? Lai mun hi na thao nom am? Nangho dinga iti am lai GMFDI mun hi? Hahsa na, na thao nom am hung ding? Ka nom pouve. Hilai mun do ho, lai mun dem ho, khula nangho dan a ipi vong? Ha? Thina di mun na. Na thina mun chu na lai hi. Ala mihing na ja ho khula. Nom am? Anop tapoi. Koi koi na ja ji uvam lai mun do dinga? Koi na ha ja pen uvam? Leng na ha ja u na. Lei mihing ho la, mihing a koi na ja ji uvam? Leng kam ve ti tho tho chu, sol a lin leng am he ta na. Leng um chu. Mihing ho la lai dem ho khula koi koi na ja uvam? Ha? Mi tamtah. Mi tamtah na ja u. Oh, hi je, lai mun a. Nangma mina kitaona mun dodal dingin mi tampi kipan ve, Pathen in hesoh kei. Nahon na kithopi jiu na. Nangho koi na hiu? Nangho ipi na hiu? Ha? Ha? Cross mol neite na. Nangho chu ipi na kiti uvam, kau na kiti uvam, thilha na kiti uvam? Thilha te na. Nangho chun chulai GMFDI do ho toh na kitho na. Na kithopi jiu. Kicheh ta chu la. Nangho dinga lai mun hi do um am? Thi ma um am? Ale nop am? Ngai um am? Ngai um am? Ka lha lou diu. Nang chu leng ka he na ti chu na. Leng am he, ati uva na. Pathen lhagao in vil teng le na het ji uvam? Na het ji uvam Pathen lhagao in hung vil jiu khu? Ha? Nop ji am, nop na sa ji uvam? I na ti ji uvam Pathen lhagao vil na hung phat le, Pathen a mite hung vil phat le nangho khu? Na kicha jiu na. Chi chu hi chu. Oh. A dodal ho chun hethem ta meu le tuna hiche hi thilha hi chu ana kicha boi chu. Ale tuna Pathen cha hi a boi thei nalai ho chu iti ti ipi kiseipi di ta. Kiphachen chen jeng ta chu la. Mihing in phachen thei na thil ho a kona kiphachen thei chu la na. Pathen vil na ho hahsa uva lai mun asai ati uva. Ado dala pang uva. Ele chu ho jouse chu chin. Achapang ten kihou to a kibol dan a hoi vet kit u ta chu live a vet diu. Hoilang koi ham jong kihelou chu um dan chu. Chapang kum 13 chu na chi. Apa, nang apa nahi ham boi? Oh. Hilai mun hi ama hung khalou pi chu na. I he kha hi ve tau na keiho hi. Chi tange. Na mo chi thei lou di chu la kan houpiu chu la. Thutah thudih na sei lou le ka tha di nalai chu na lol kha ve kan adam nom am ve te. Aja mi 30 val ho chu ka at li chu na he chu na. Na he na. 30 val ki at li ho chu tiam na po na nam. Kou be di na nem sei lou. Na nei talou na. Na nei talou. Ka tha diu nei ta nang jong. Ka nao hi nan suboi kit di chu la. Jing nilhah le baro le nang puidoh diu. Cross mol langa tha di na tiu na. Eh, na jou na sei ji bou chu. Na kikah thu ka doh ho phaten in seipi tau. Nuan na tup pi nu chu chi lhagao hi la di chu na. Lhagao hi na dei u ham chi hi. Ha? Ka dei tapouve. Ipi jeh a na dei hilou, na dei jeh a na la gon hilou. Na dei jeh a na la gon hilou. Ha? Dalha tange. Bai long lai nam hi, nom long. Anop poi. Na mite 30 val thi ta chu na le. Keion ka tha hilou Jesu jal a. Patchon ve to la khun ko ta na ma chu sol hi vinang. Khonsa jong dimset ve to. Apa chu pe ta, the lo. Okay. Na sa vala chil phun kai liu ta cha lol kan a jia chu a tan diu lol ho a lol giang liang lol giang hi de cha thil ha lol giang thil ha lol giang nei ti ke he na. Mi tang jong nan bol kit ding. Ipi da taona mol chu agam na ho a ham? Agam a chu na chen u na. Mi tang jong na suboi ji uvam? Ipi ho koi ho na suboi jiu? Na pui mang jiu, lai mol a chu. Na eng sin a uve. Na eng sin a uve na. Diam na thilbol u chu. Ha? Diam di lou. Di ham di lou sei ta. Pathen mite chunga suhset nan bol sot lou di chu. Na thil a mi chun vetsah ta. Hoi ta tan. Vannoi vetna mu. Na mi hao in vetsah ta. Thil ha te mi. Ti chu na mit hao na. Na lunghan pet mit han vetsah di vo. Na lunghan pet va na mit hao. Na mit hao chu na chu chu. Nom am keiho kom hi? GMFDI mun hi nom am? Iti jia, iti na sa a? Ha? Asa e. Chunglang na vet ngam lou. Ipi um a? Vantil ho. Oh, Holy Spirit, thank you. Vantil ho umna mun chu no dinga hah deh ta. Hilai dodal dem ho, musit ho khu non na ja u chu na. Na kipa ji uvam an musit teng ule? An dem teng ule na kipa ji uvam? No na kipa deh lou. Akhut cha tho la cha. Hallelujah. Hallelujah ka koi si. Thudih din sei ta. Hilai mun dodal na bol teng ule na kipa uvam na kipa lou? Ipi da? Hilai mun an do khu na kipa ji lou. Hilai mun an dodal khu na kipa ji uvam? Sei cha cha ta, sei cha cha ta. Ipi jeh a na kipa lou? Na kichat u? Hang? Na kichat ji, na kichat u na ha. Akipapi ngam lou chu kichat ji uva chu na. Chong chu thil kicheh tah khat chu. Kipa jing lou diu chu, kia kicha diu. Ka tha di nei ta uvam, ka nao na lha dam sei ta. Nan suboi kit dam sei ta. Ama hi ipi pi na bolsah ji uva ti na ja ji uvam? Guchan ho na bolsah ji uvam? Non na bolsah u na. Ama lunggel a um ham um lou? Non ni ta chu bol a jo le pui mang din na tiu chu na. Atahsa kan ja hi. Atahsa na ja jiu. Guchat la chat na bolsah jiu na. Chuteng chule min amu da ding, ama jam mang ding, non na tha diu na le. Nai diu. Lhagao mun khat a koi diu. Lhagao hoiya na koi diu? Tua ka lha diu te. Pathen chenna lhagao ta. Na pui mang u tam ama lhagao hi? Mun khat a ka koi u ve. Control thei nam? Hoilai mun a na koi u? Ka sel u ve. Lhagao hi na sel uva, achi chu ta chu, ama hi ta lou chu me. Guchat lachat na bol ding, maron don na bol ding, ama chu tahsa vang a lhagao chu control u ta chu. Hia chu chapang kiti chu pengthah ngai ho, phat chan het thei uva. Counseling kibol lou, na pen jeh a MFDI na thupi pen a counseling kibol na chu chu. A pengthah lou jeh chu chi lhagao hi midang a ki control ta chu ta. Ahile chi chu iti, adem ho chun hin sei u hen kati chu tu hin. Hichi tahsa chu lhagao chu Satan a control thei poi ati di vem? A control thei ham na, question chu. Tua chu lhagao hi mun khat na kion ka ki control. Pathen cha a Satan in tia control dam ti le. Hichi chu athu hi bou chu. Atah tah chu Satan in chi damun a dinga control ta. Aman adei lou lou, non nadei lou lou, bolsah u ta. A lhagao hin puilut masa ta. Ha? Ha? Sei ta, sei ta. Ipi e? Anaote niam ka bol de. Anaote niam ka bol de he. He? Nei lha lou va le. Warning ni bol, ai, kicha lou va nang noise na thu na ja na, na diau lou. Noise na thu na ja cha naote ni ka bol di pi e. Sei phati. Na bol min kon ta, a bol di se siang ta. Kan kicha lou piu chu, kan kicha lou piu chu kion. Jesu mina kan kicha lou piu chu. Anap lang chu, anap lang chu. Kan. Mi phin. Limsai va, limsai va, mi phin hiu chu. Cho kha mo, mo thanop na, thilha te thanop na kho cho. Eh!